Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian. Hamutuk fali ho ha'u Agapito dos Santos ba edisaun ohin nian ho nia tópiku maka partisipasaun ka kontribuisaun veteranu sira-nian, no mós hanesan joven rezisténsia ba luta libertasaun nasionál. Tanba ita hotu hatene katak aban Timor-Leste sei komemora loron nasionál veteranu ba dala sia ne'ebé sei komemora iha Dili no mós iha munisípiu sira. Tanba ne'e ohin oras ne'e daudaun marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli IP nian, ho fontes maka Señór Acácio de Jesus Bernardino, ho nia kódigu maka Moris Nafatin. Loron di'ak no benvindu ba ita-boot. Loron di'ak ba ita-boot. Di'ak hela. Di'ak. Espera katak di'ak hela. Di'ak hela. Señór, ita-boot nia partisipasaun iha luta ba libertasaun nasionál. Hahú kedas iha tinan 1974, bainhira ita-boot foin remata iha kuarta klase, la sala. Ita-boot bele konta uitoan ita-boot nia partisipasaun durante luta hahú kedas iha tinan 1974. Oke. Antes ha'u atu temi netik kona-ba ha'u-nia istória kona-ba funu ohin ita-boot temi, yes, 1974 to'o 1999. Antes ne'e, ha'u temi ha'u-nia naran katak, ha'u-nia naran kompletu Acácio de Jesus Bernardino. Nome kódigu uluk ne'e temi dehan nome revolusionáriu ne'e, ikus mai maka Moris Nafatin, mas uluk foufoun husi hahú klandestina ne'e, naran kódigu dala tolu maka ita foin hetan ita-nia independénsia ukun rasik an. Ne'e duni atu konfirma didi'ak kona-ba istória ida-ne'e, ha'u fila uitoan ba kotuk. A partir de 1974, bainhira hahú Revolusaun de Cravos. Mas antes ne'e, ha'u temi katak ha'u moris iha dia 21 de outubro de 1961. Ne'ebé bainhira ha'u tama eskola maka ohin ha'u temi katak to'o kuarta klase, iha ne'ebá, iha momentu ne'ebá, derrepente mosu Revolusaun de Cravos. Ne'ebé konforme ami la hetan, mas konforme husi rádiu, husi komentáriu husi intelektuál mai, dehan be, iha Portugal, Revolusaun de Cravos mosu, ne'ebé dehan Jenerál António Spínola maka lidera, maibé ami la dehan, la haree ho matan, maibé ho istória. Entaun, iha momentu ne'ebá, kuandu mai to'o iha, ita rona to'o iha Timor, liuliu ba ami iha eskola Dom Bosco Colégio Fuiloro, iha momentu ne'ebá ami sei eskola. Iha momentu ne'ebá ami sei eskola, iha ne'ebá padre, ha'u sei lembra padre na'in-tolu maka Padre Luis, Padre Bernardo, ema italianu ida, ho padre iha ida, ha'u, ida naran, ne'e mós italianu ida. Iha irmãos na'in-rua maka José, Señór José Ribeiro, kostuma ami bolu Señór Ribeiro ho José Fontoura. Agora, iha ne'ebá, ami sei eskola, mas komesa halo komentáriu, ne'e maka padre ida naran Padre Bernardo, ema kabuverdianu ida, mestisu kabuverdianu ida. Ne'e maka iha eskola bainhira atu sai mai ka, às vezes eskola laran mós, nia komenta, halo nia komentáriu hanesan ne'e. Ha'u, komu Revolusaun de Cravos ne'e mosu tiha iha Portugal, entaun, mezmu ke ha'u padre, mas aban-bainrua ha'u sei fila fali ba ha'u-nia rai, atu envolve ba governu, para atu depois dezenvolve ami-nia rai Cabo Verde ne'e. Inklui mós agora imi Timor. Tanba liberdade ne'ebé fó iha Portugal be revolusaun ne'e mosu maka fó ba ita maka, liuliu ba provínsias ultramarinus ne'ebé inklui mós imi Timor, Timor hotu. Ne'ebé Iha momentu ida-ne'ebá, embora ami sei idade ki'ik, hanesan tuir regras karik katak ami ho non formál. Mas iha ne'ebá, mezmu ke ami idade hanesan ne'e, mas ami hanoin ba loos, buat sira-ne'e hanoin loos ba oin de'it. Entaun ami komesa haksoit i hakilar katak entaun Timor, ami Timor mós hakarak tuir ba prosesu ida-ne'e atu aban-bainrua atu ukun an. Entaun iha ne'e prosesu la'o ba oin, sei iha 74, bainhira partidu mosu, momentu iha ne'ebá ne'e partidu mosu ne'e primeiru maka partidu UDT. Partidu UDT mosu ho partidu UDT, Apodete Fretilin, KOTA Trabalhista. Depois de ida-ne'e, kuandu mosu iha, sei iha 75, komesa estudante sira halo sosializasaun tama ba eskola, ami-nia eskola laran hotu. Iha liur mós sira halo be komentáriu, halo sosializasaun katak primeiru ne'e partidu UDT. Partidu UDT maka tama halo be sosializasaun, halo ajitasaun polítika dehan katak Timor agora bele, liuliu bele ba ukun rasik an, maibé ita Timor foin mak hamriik, ita seidauk iha podér atu ukun rasik an, ukun mesak, entaun tenke ser ho Malaysia iha ne'e. Entaun ami simu ida-ne'e, depois lakleur Fretilin nia mak tama fali. Fretilin nia tama fali, ne'e sira tama ho partidu Fretilin nia. Sira primeiru sira hakerek, hatudu be imajen sira, lambang sira-ne'e ne'e, dehan katak ida-ne'e maka partidu Fretilin nia imajen. Ne'e mak dehan Fretilin nia signifikadu maka Frente Revolucionária de Timor-Leste Independente. Ne'e signifika katak ita atu ukun an mesak, malae la iha ne'e. Malae sira atu fila. Entaun, iha momentu ne'ebá mezmu ke ami idade ki'ik, maibé rona ba ami, ami hanesan rona loos, ami hanoin katak ida-ne'e maka la'o loos ona, entaun ami haksoit, hakilar. Depois, komu momentu iha ne'ebá ne'e, ami eskola ne'e internu, esternu. Mas ami esternu. Ami esternu, entaun asin ke ami fila ba iha ami-nia aldeia ka povoasaun ne'e, ami komesa fó-hatene ba ami-nia família, tiu, tian sira, maun sira katak agora iha Portugal komesa nakfera ona. Revolusaun de Kravus ne'e komesa mosu ona, iha ne'ebá ne'e ne'e, governu ho Estadu portugés komesa fó liberdade ba ita, nasoins, ita provínsias ultramarinus. Ne'e maka temi ba Mosambike, Cabo Verde, Guiné-Bissau, Angola, São Tomé e Príncipe, inklui Timor. Momentu ne'e seidauk temi Timor-Leste, Timor. Entaun, iha momentu ne'ebá, ami mai fó-hatene be tiu sira dehan, oi pá, di'ak liu imi para ho lian-fuan ida-ne'e. Tanba ida-ne'e mak kuandu imi temi ba oin nafatin maka pide sira haree hetan ita, kaer hetan ita, ne'e oho ita mós hotu. Entaun, sira hatete hanesan ne'e, mas komu ami labarik, ami rona de'it, mas ami fila fali. Seidauk komprende di'ak kona-ba liafuan. Kona-ba liafuan ida-ne'e, ami hanoin be keta buat ne'e loos de'it ba oin, entaun temi nafatin. Depois ikus mai, ho tempu la'o, derrepente, iha podér ne'e ne'e, UDT maka kaer podér uluk. Entaun, bainhira UDT kaer podér uluk ne'e ne'e, sira kaer hotu be Fretilin, sira-nia reprezentante ne'e, sira-nia reprezentante polítika nian, líderes polítika nian, ou ida ne'ebé maka tropa ka funsionáriu sira-ne'e kaer hotu ba sulan hotu. Sulan ne'e balu ba sekretaria be antigu be administrasaun, administradór nian ho balu ba kompañia. Depois iha Lautém hotu. Iha Lautém, mas iha postu Lospalos. Ne'e iha Lospalos. Momentu kan administradór ba tuur ne'e, iha ne'ebá Ne'e duni hanesan be Konsellu Lautene ne'e populár maka Lospalos ne'e. Entaun halo be serimónia boot ne'e sempre iha Lospalos. Entaun sira kastigu iha ne'ebá, ne'e kastigu hotu, liu ida-ne'e, tuir fali mai maka iha kontra-golpe, ne'e bá fali 75 ona. Ne'e bá 75 ona, kontra-golpe iha, Fretilin mak derrepente kaer podér. Fretilin mak derrepente kaer podér, entaun ne'e sira maka kaer fila fali hotu be UDT, Apodete sira-ne'e, nia be líder sira ho líder polítiku sira balu militár kaer hotu. Mas depois de ida-ne'e kaer hotu, mas Fretilin halo ninia be asaun ne'e, ba sira be kastigu be UDT kastigu ne'e, kaer hotu ba, iha tempu ida ba hotu ba sekretaria be administradór nian, iha ruang ida be halo pertemuan boot ne'e, ba hatuur hotu iha ne'ebá maka be forsa sira halo seguransa maka momentu ne'e saida mak polítika mak seidauk hatene, entaun ho ódiu vingansa, ema ne'ebé mak hanesan, por ezemplu, ida be ikus, uluk populár ne'e maka malae mestre ou malae moraun ne'e. Sira-ne'e mak uluk iha tempu portugés ne'e, populár be iha karau baka, iha rikusoin be ema barak mak servisu iha sira. Entaun sira ho ódiu vingansa ida-ne'e fila fali ba baku to'o latan la'ós sira de'it. Ema be líderes polítiku sira-ne'e. Hanesan momentu ne'e ami konsege ba asiste hotu. Konsege ba asiste hotu tanba própriu ha'u-nia rian ida, mós uluk ne'e mestre antigu be nia dukun UDT entaun kastigu hotu. Sira mós forma ba iha ne'ebá, mas momentu ida-ne'e mós hanesan be kona-ba familiár mós kala temi karik ha'u-nia rian sira-ne'e la baku, mas ema seluk sira-ne'e baku ida to'o dolar di'ak. Aí depois ida-ne'e la kleur, mai fali iha besik be 28 de Novembru, antes ne'e, Rogério Lobato. Rogério Lobato sira konsege ba iha Lospalos, nia konsege, ha'u haree ho matan mak Rogério Lobato dehan, ema temi dehan Ramos Horta ho Xavier sira, mas ha'u la konsege hetan, mas Rogério Lobato ne'e maka sa'e ba iha uma be kompañia ne'e halo esklaresimentu. Nia halo esklaresimentu la kleur sira fila tiha ona. Sira fila tiha mai be iha Dili. Agora iha Dili fila tiha mai, mas iha forsa efetivu ho segunda liña sira troka ba mai, sira mai temi dehan agora labele ona tanba forsa be Indonézia, uluk ne'e dehan be liuliu mak temi dehan forsa javanés tama tiha ona fronteira Batugade. Ne'ebé ami atu avansa labele, barak mak agora rekua mai ona. Entaun la kleur maka 28 de Novembru ne'e mosu maka be 7 de Dezembru dehan tama tiha iha Dili. Ami la haree ho matan, mas sira husi ne'ebé, forsa sira husi balu husi be Lospalos ne'e mak halai ba ne'ebá dehan Dili tama tiha ona. Entaun Dili tama tiha ona, ami iha ne'ebá sei 75 ne'e sei livre. Ema sei eskola, eskola atividade sei la'o hela. Atividade hanesan baibain de'it. Mas rona maka hanesan atensaun de'it. Atensaun de'it, atu mai husi tasi ka, atu mai husi lalehan ka, atu mai husi terrestre ne'e la hatene, mas informasaun iha ona, fó atensaun ona. Entaun momentu iha ne'ebá ne'e, forsa ita-nia menus, entaun momentu uluk iha ne'ebá ne'e dehan milísia. Forma milísia para kuandu inimigu atu keta be tuir sira-nia planu atu mai karik, sira-ne'e ba rezerva. Entaun momentu iha ne'ebá ne'e, ha'u-nia maun rasik ida mós tuir milísia ba halo, ba tuir be treinamentu iha kompañia ne'e. Iha kompañia be Lospalos ne'e. Ho tempu la'o, ami-nia ne'e hatún parakedista ne'e iha 3 de fevereiro 1976 ka 76. Iha 76 ne'e, iha 76, iha momentu ne'e ne'e, hanesan ba ha'u-nia pesoa, ha'u sei lembra ha'u hela iha to'os ho natar ki'ikoan ida iha rai tetuk ida, hanesan husi Lospalos sira hotu hatene katak ne'e naran Mau Parafoe. Ami, ha'u momentu ne'e ami la eskola ona be ami iha ne'ebá. Entaun ha'u haree karau ho vaka, ho karau ho be, karau Timor ho Karau vaka. Karau vaka ami la, karau Timor ho kuda. Entaun ho ida-ne'e, ami, ha'u hein, derrepente, iha be 3 de fevereiro de 1976, mosu dadeer-saan. Dadeer-saan, mas ami iha ami-nia to'os natar ki'ikoan ne'e, ami normalmente ne'e hela iha be to'os ka saida ne'e, ami-nia be saida, uma be saida, piku ka saida ne'e, sempre ho tuir adat ne'e, harii be rin haat ne'e ne'e. Entaun, ida-ne'e ne'e ho be hanesan uma ki'ikoan rin haat ne'e ha'u toba iha leten, ha'u mesak. Ha'u toba iha leten, dadeer-saan mai, atu 6:30 ha'u ladún lembra ona, mas 6:30 hanesan ne'e, komesa iha ha'u-nia leten ne'e rajada maka be bá iha misaun, Colégio Dom Bosco Fuiloro ho kompañia, mas kompañia dook ba ami. Entaun ha'u derrepente tun mai, ha'u komu sei idade ki'ik be, buat ne'e ta'uk ho la ta'uk ne'e kahur malu, mas ba ha'u momentu iha ne'ebá ne'e la ta'uk mak barak liu. Ha'u kontente, ha'u tun bá, ha'u sei haree be parakedista tun ne'e ne'e. Haree bá. Sira tun ne'e ho kedan kilat tarutu ka tiru ka, ou sira tun ne'e hanesan baibain de'it? Momentu ne'e sira tun ne'e baibain, mas aviaun naruk boot ne'e maka semo bá, semo mai be rega ho be metralladora ne'e ne'e. Metralladora ne'e sira, momentu ne'e sira hanoin sala, hanoin kala be misaun Colégio Dom Bosco Fuiloro ne'e mós kompañia boot ida. Entaun ne'e rajada de'it maka ne'ebá. Iha ha'u-nia fatin ne'ebá to'o be kompañia ne'e kala 6 kilómetros de'it. Entaun ha'u tun bá, ha'u sei be haree be parakedista ne'e ne'e tun husi be área be Lospalos nian ho Rasa nian ne'e, naran planísie be Ipisali ne'e, rai tetuk Ipisali ne'e. Ai ne'e ne'e tun ne'e hanesan niki mak semo, tun ne'e ne'e. Ha'u haree ida-ne'e, entaun momentu ne'e ne'e, ami be iha ne'ebá ne'e la'ós be natar ka to'os ne'e ne'e, ha'u-nia mesak, ami-nia mesak, ami hanesan be besik-besik malu. Entaun sira hakilar, balu kan besik ami, ami ne'e hakilar temi, dehan, ó sei iha ne'ebá ka, forsa sabanés be haree bá, be saida ne'e, balu dehan, ne'e hanesan bibi mate ne'e. Nia be tun mai ne'e ne'e. Be ó sei iha ne'ebá ne'e mak ita atu mate hotu. Entaun ha'u mós ida hanoin be rona ida-ne'e, ha'u fila fali bá sei dadeer-saan entaun kuda nia luhan ho karau nia luhan hasai tiha, sira halai namkari, ha'u momentu ne'e kuda inan ho aman ida, ha'u kesi, depois sa'e kuda inan ne'e maka be halai lalais ba uma. Halai lalais ba uma, ida kuda aman ne'e ha'u be, ha'u dada bá. Depois ha'u, bainhira ha'u to'o iha uma ne'e ne'e, ha'u-nia be família sira ne'e hanesan ema mak mate iha ne'ebá. Hanoin kala be ohin rai tetuk ha'u hela ne'e ne'e mós hatún iha ne'ebá, entaun kaer ha'u, ou tiru ha'u mate. Entaun sira hanoin ida-ne'e be, ha'u derrepente bá, sira hakfodak, ei pá, ami hanoin be ó mate tiha ona, lae, ha'u ohin haree ne'e be hatún dook iha Lospalos ho be Rasa ho Titilari ne'e. Entaun, sira na be, na sama sira, sira seidauk be hakalma an, sira sei kontinua tanis tanba ha'u-nia maun ne'e kan milísia be, sei bá be. Nia bá tuir be treinamentu iha kompañia ne'e dook, ne'e kala be 10 e tal kilómetros hanesan ne'e, 15 ka 14 hanesan ne'e. Entaun sira sei kontinua tanis dehan, oi pá, ó mai tiha ona, mas ó-nia maun ne'e mate duni ona tanba sira bá treinamentu kilat ne'e, seidauk lori kilat, mas bá aprende tiru ho oinsá atu be ne'e ne'e, hasoru inimigu ne'e. Sira tanis hanesan ne'e, mas la to'o oras 2 hanesan ne'e, derrepente ha'u-nia maun mosu mai. Mas ne'e kalsa faru ne'e naklees hotu, ho kosar been, dehan katak, oi, sorte ami atu mate hotu. Kompañia la konsege hatún, mas be hatún dook maka tiru bá iha ne'ebá, mas sira evakua tiha be materiais be de guerra ne'e, sira konsege evakua balu, mas ami kan be milísia sira ne'e ami seidauk ne'e be hatene be tuir be naran ne'e, sira haruka dehan ida-idak bá nia be moris fatin, ne'e mak safa mai. Depois, maun to'o mai, ita-boot mós to'o iha uma. Ita-boot sira hela de'it iha ne'ebá to'o Indonézia sira tama ka ita-boot sira buka dalan atu halai ba foho ruma ba subar? Bainhira ha'u-nia maun to'o uma ne'e, nia informa katak ne'e labele ona, orsida ita evakua. I depois be, ikus mak dehan bolu dehan adjuntu Larimar, mas uluk Justo Bernardino ne'e. Sira ne'e kan antes be 75 terjadi ne'e kan sira mosu ne'e, nia ne'e tropa iha Dili ne'e hotu, mas nia mós sai tiha ona. Entaun nia, ha'u-nia apá ikun be nia hatene ona dehan agora ita tenke evakua. Iha evakua ba estrada sorin ne'e. Tanba ha'u-nia maun ninia be opiniaun ne'e. Entaun, ne'e la'ós ami mesak, ne'e kampu ne'e hotu be, ami haree ba hotu-hotu halai namkari maka, liuliu maka, la ba iha rai tituk ne'e, mas hotu-hotu ba iha parte Sakalu ne'e, tanba Sakalu ne'e, ne'e foho. Entaun ba iha estrada sorin ne'e. Iha momentu ida-ne'ebá, ami komesa evakua ona. Ami ba evakua, mas kuandu evakua ne'e, seidauk halai ba dook. Se a distánsia de ami-nia, ha'u sei lembra ne'e, mais ou menos 150 metros de'it. Husi uma ba iha fatin. Fatin rai kuak, fatuk kuak ida besik ami-nia uluk, avó sira hatene ne'e dehan agora ita bá roko-roko kuru. Dehan kuak be, roko-roko kuru ne'e. Entaun ami bá. Kuak ne'e boot ka ou natoon de'it? Kuak ne'e hanesan ita família rua tolu bele subar hela. Bele bá iha ne'ebá. Mas ne'e hotu-hotu hatene katak ida-ne'e fatin ida-ne'e la seguru. Tanba besik loos iha estrada. Besik loos iha estrada. Entaun iha momentu iha ne'ebá ne'e, Larimau ka Justo Bernardino ho Benedito Bernardino ho Antonio sira ne'e dehan, ne'e ita hein de'it orden. Ita hein de'it orden, depois ha'u-nia tia ida, momentu ne'e hetan moras ne'e, ami rai tiha, rai tiha iha ne'ebá ona. Depois hein orden ne'e husi sé mak? Hein orden ne'e kan, antes ne'e kan, be, delegadu sira ne'e iha ona. Delegadu sira ne'e iha ona, depois be, líderes polítikus ne'e iha ona, mas momentu ne'e seidauk be, hamutuk be nasaun bem organizadu. Entaun iha ne'ebá, kala loron tolu hanesan ne'e, ema seidauk to'o mai. Ida atu lori informasaun seidauk to'o ba. To'o mai, ba loron lima, loron lima hanesan ne'e, delegadu sira komesa be la'o ba be, iha be deretan ami subar ne'e, ami subar ne'e, ne'e kan hotu-hotu ba ne'e, ne'e, hanesan iha ne'e to'o ba be, por ezemplu, iha ne'e to'o ba hanesan ba fatuk wahi ne'e, ne'e. Ema tenke be tuir malu para bele kontrola ne'e. Entaun, iha ne'e ami sei iha ne'ebá, delegadu sira, ami iha ne'ebá, suku, ami ne'e husi pertense husi suku Bauró. Suku Bauró, suku Bauró iha aldeia, ka povoasaun, momentu temi povoasaun ne'e povoasaun Luarai, Bauró, ida la fai maka ami hela ho Sepelata. Entaun, iha ne'ebá ne'e, delegadu na'in-haat. Delegadu ida Luarai ne'e maka atuál be Koronél Punu Fanu ne'e. Atuál Koronél Punu Fanu nia aman ki'ik. Nia delegadu ida naran João Quintas, ida fali mai iha Bauró ne'e maka Zeferino Freitas, mai fali iha povoasaun ami-nian ne'e maka Câncio da Silva, ba fali Sepelata ne'e maka José Figueiredo. Entaun, iha ne'ebá ne'e, sira komesa la'o ba iha diresaun be ami hela ne'e, ba hatete, sira fó hatene dehan ida-ne'e la seguru. Ida-ne'e la seguru, ita tenke ba evakua tan ba kotuk. Ami evakua. Sira lori mensajen ba dehan. Sira, be, momentu ne'e sei ba ko'alia de'it, hanesan ko'alia la'ós be mikro, mas ko'alia hanesan be husi ibun ba ibun. Ibun ba ibun. Entaun momentu ne'e ami hotu muda. Ami hotu muda ne'e, ne'e iha parte Sakalu ne'e, ne'e. Parte Sakalu ne'e, zona Sakalu ne'e, ne'e. Ami seidauk ba leten liu, mas iha sei okos ne'e, sei iha okos ne'e, ami muda parte ami-nia, ha'u sei lembra ne'e maka ba fatin ida naran Kaya Rakaraka. Ba fatin ida naran Kaya Rakaraka ne'e, ne'e komesa líderes polítika mós komesa buka malu tiha ne'ebá, balu hetan malu, i depois sira be FALINTIL, forsa FALINTIL nian mós komesa buka malu, komesa, iha ne'ebá ne'e momentu ne'e kilat husi parte ami-nian la iha, mas husi parte lore be, ida be, sira be kompañia ne'e, kompañia be evakua sasán ne'e kan sira organiza be, hanesan be lalais be, kilat ne'e tenke ser ba iha be, hanesan, por ezemplu, lima ne'e ka 10, tenke ba iha fatin-fatin ke estratéjiku antes de sira militár kan terasa hatene. Entaun derrepente ba hanesan mai fali iha ami-nia sira hetan malu. Hetan malu iha ne'ebá, kona-ba parte be forsa nian, ami iha akampamentu iha ne'ebá, kona-ba forsa nian, ba forsa nian, polítika nian, ba buka polítika nian. Iha momentu iha ne'ebá forsa nian ha'u sei lembra ne'e maka ha'u-nia aman ki'ik Justo Bernardino ikus hanaran be adjuntu Larimau be, iha foin daudauk maka, iha 2016 sira desmobilizadus ne'e, ho ha'u-nia maun Benedito Bernardino Soares, depois antigus be forsas efetivus sira-ne'e, ida maka naran Martino, ho Martino, ho nia maun Evaristo, ho seluk, Tomás, ho seluk tan. Ne'e sira komesa buka malu, i depois sira lori kilat mai, iha ne'ebá ne'e kilat ne'e kala lima ka neen hanesan ne'e. Sira halo be baze ida iha ne'ebá. Sira baze ida iha ne'ebá, iha ne'ebá, kona-ba polítika ne'e sira komesa buka malu maka ida, polítika nian maka mais be koñesidu ne'e maka naran Vitor Gandara. Vitor Gandara ho nia ferik-oan ne'e uluk konsege bá eskola iha be Lisboa mak fila, dehan ikus dehan nia mós bá mas la konsege kontinua nia eskola mak fila mai, ho Orlando Só, ho Pedro Nunes, ikus hanaran be Sabalai, maka dehan foin daudauk ke klandestina maka lakon ne'e, Manuel Gandara ne'e, Vitor Gandara nia be maun hotu ho líder seluk tan. Ne'e sira komesa iha ne'ebá organiza tiha ona. Organiza tiha ona maka iha ne'ebá komesa forma juventude be saida, OPJT mós sira komesa forma tiha ona. I depois parte forsa nian mós sira halo planu, sira organiza tiha ona, sira kaer kilat, mas além de ida-ne'e tenke buka rezerva para atu hanesan populasaun tenke ser mós halo ekipa ka grupu ba ajuda sira te'in sira-nia etu, ao mesmo tempo halo seguransa. Iha momentu ne'e komesa halo harii be OPJT, ha'u mós envolve, envolve tiha ona OPJT, ha'u-nia maluk sira-ne'e ne'e, ha'u la konsege temi sira-nia naran hotu, mas ha'u sei lembra ne'e maka ha'u, Miguel Nunes, Gonçalo Nunes, uluk iha ai-laran ne'e bolu Keris, ho kolega seluk tan. Ne'e, iha ne'ebá sira komesa organiza ami, i depois ami hakbesik maka, be liu maka Orlando Só ho Pedro Nunes, alias ikus be hanaran be Chai Keri maka mai fali iha vila laran organiza ne'e maka dehan Sabalai fali. Depois de ita-boot sira halai ba foho, karik depois de ita-boot sira sente situasaun normál ona maka fila mai sidade laran ka, ou ita-boot sira rende, ou ema kaptura de'it ka, ou oinsá? Agora, no, depois de kaptura, iha tinan 1979, ita-boot ho kolega sira seluk mós bá hasoru Xanana Gusmão no líder sira seluk. Sin. Ida-ne'e hanesan ha'u ko'alia secara detalle de'it. Iha parte ne'ebá ami seidauk rende. Entaun, iha ne'ebá forsa sira konsentra i analiza katak iha ne'e, fatin ida-ne'e, ne'e seidauk seguru, ita sei husik fatin ida-ne'e. Tanba postu Tutuala ne'e livre, ne'e aban-bainrua sira sei liu husi estrada ne'e ba postu Tutuala. Entaun lakleur nune'e duni. Sira avansa ne'e, momentu ne'e la konsege konta, mas ami kalkula de'it kala kuaze kompañia rua ka tolu hanesan ne'e, ho tanke de gerra, ho saida, liu husi ne'ebá ne'e rega mai, liuliu maka mai iha zona be ami hela be dereta ne'e. Ne'e mai ne'e rajada, tiru, be saida de'it, morteiru mós soe hotu. Mas iha momentu ne'ebá ne'e, iha baze ne'e konsege ba hanesan atu ba tiru, mas hanesan koko tiru ne'e, Justo Bernardino, alias ikus mak Larimau ne'e, nia maka ba iha estrada sorin. Ba estrada sorin, bainhira sira liu ba, konsege tiru sira. Konsege tiru sira, maka sira rajada ba iha ne'ebá ne'e, hanesan udan maka hanesan tun ne'e. Mas nia la konsege tanba ema militár be iha ne'ebá kan tun ba, nia tiru ba, tun la hanesan to'o ikus, mas nia korta fali be estrada ne'e mak ba baze konta. Entaun iha ne'ebá, ami sei iha ne'ebá lakleur, mas iha momentu ida, ami kan armas brankas, ha'u mós, depois de atividades be juventude be OPJT hotu, ami, momentu ne'e ha'u mós tama hotu be ekipa hotu be ba te'in etu ho forsa sira han ho halo seguransa ne'e. Momentu ami halo seguransa la konsege, mas tiru balu kalan ne'e ba konsege, sira ba patrulha ho be, patrullamentu ho forsa ne'e, sira ba iha avansa fali besik ba misaun ne'e, konsege kaer be, uluk ne'e seidauk temi Mahu. Uluk ne'e temi dehan espiaun. Espiaun na'in-tolu ne'e, forsa Indonézia nian maka haruka mós la hatene mai buka. Hahán mós la hatene, mas kuandu be forsa be militár be FALINTIL kaer mai ho seguransa sira kaer mai, dehan ne'e mai halo be, haree fatin maka to'o ikus be forsa sira Indonézia sira tuir mai ne'e. Entaun, kalan ne'e mai kaer hotu iha ne'ebá, be kesi hotu nia liman ne'e ho saida ne'e, ain ne'e halo fatin ida khusus para sira book an labele. Kalan rua hanesan ne'e, la hatene sira kala be momentu ne'e espíritu sosiál maka sei maka'as, entaun be populasaun balu maka seguransa hamutuk ho forsa sira ne'e. Kalan ne'e book an ba, dadeer-saan haree ba, ema ne'e lakon tiha hotu, halai tiha hotu. Entaun be seguransa sira ne'e forsa hatene dehan, oi, haruka be ita ba populasaun be iha fatin-fatin sira ne'e rekua hotu tanba espiaun na'in-tolu ne'e halai tiha hotu ona. Ne'e realidade, na realidade kuandu ba iha be saida ne'e, iha be misaun ne'e, misaun Fuiloro ne'e kan bapa sira mai tiha iha ne'ebá ona. Forsa sira tiha ne'e avansa ona. Entaun, ne'e ami muda tiha ona. Hotu, hotu, be saida polítiku sira ne'e, ho be delegadu, momentu ne'e sirkulasaun delegadu sira ne'e mak maka'as. Fó hatene ba lia ba lia ne'e populasaun ne'e dehan, oh, hotu, hotu tenke evakua fali. Entaun, ami evakua ida maka agora la loos dehan ba zona Sakalu ne'e. Dehan temi dehan Saikere ne'e. Ami iha ne'ebá forsa sira komesa halo baze ne'e mós organizadu hotu. Populasaun mós organizadu hotu tanba polítiku na'in sira saida hela. Tuir hela fó be politizasaun be. Esa, entaun, iha ne'ebá sira autoriza ami halo to'os. Hotu-hotu dehan tenke sira halo to'os. Rohan ba rohan tenke halo to'os tanba ita-nia luta ne'e sei naruk. Entaun iha ne'ebá ami konsege halo to'os. To'o rekolle be batar ne'e hotu. Batar ne'e, foufoun ne'e, uluk ne'e malae bandu be ai-laran boot ne'e, ema labele be halo be estraga be naran sá, mas situasaun maka ezije, entaun halo ne'e, momentu halo ne'e, batar ne'e buras la halimar. Ya. To'os haat tinan maka ita-boot sira konsege ema kaptura ne'e? Iha ne'ebá, depois de ami rekolle ida-ne'ebá, ne'e sira komesa sa'e tiha ba Sakalu ona, entaun forsa hatete dehan batar sira ne'e, imi subar, imi subar, ita avansa fali. Entaun ami avansa fali ba iha parte be Tasi Feto ne'e. Iha ne'ebá, iha foho ne'e leten ne'e ita haree ona Tasi Feto ona. Ba iha ne'ebá maka ne'e mós kontinua halo baze, halo baze, halo akampamentu, maka kalan ne'e haruka ami forsa sira haruka tenke ser ba Nauk imi ne'e. Batar ne'e mai para apoia ami ho apoia sé maka la konsege. Entaun, ami konsege, mas la konsege foti hotu batar sira-ne'e. Ne'e komesa sira husi Lautém mós sa'e ona, Mehara, Tutuala mós komesa sa'e ona. Sa'e ona atu be akumula ami hotu ne'e. Entaun, ne'e mós konsege, ami konsege ba fali rai ida naran Seleru. Ne'e iha Tasi Feto ne'e, ami bá ne'e, ne'e besik ona, ne'e loroloron ami bá halo metin iha ne'ebá tanba hahán ladún kondisaun, modo mós ladún kondisaun, entaun bá FALINTIL sira. FALINTIL sira bainhira sira ida be rezerva troka malu ne'e, sira bá soe bomba manuál, ami ajuda foti. De, kaptura, depois kaptura iha ne'ebá duni? Iha momentu ne'ebá, seidauk konsege kaptura. Iha momentu ne'ebá ka, ohin ha'u temi ne'e, ha'u-nia família rasik ne'e mak Justo, ho be Benedito Bernardino Soares ne'e ha'u-nia maun boot, ho Justo Bernardino ikus naran Larimau ne'e, Arjunto Larimau ne'e, ha'u-nia apá ikun, apá nia alin ikun. Nia ne'e ka uluk forsa efetivu ke, be nia akaba sira-nia be misaun be militár ne'e akaba ho eis-jenerál, eis-major jenerál Lere Anan Timur ne'e sira kan uluk efetivu, forsa efetivu, mas sira sai hamutuk. Entaun nia sira-ne'e forsa, mas momentu iha tempu be sira ikus aserka ne'e, ou mai akumula ami ne'e, kan sira sistema rotasaun. Iha postu ida, ou iha baze ida, tenke ser ekipa haat lima. Entaun, momentu iha ne'ebá ne'e, ekipa sira-nian ne'e off. Entaun, sira tenke off ne'e fila fali, la'ós hela ba iha baze, tenke fila fali ba akampamentu ne'ebé família hela ne'e. Entaun, sira bá iha Seleru ne'e, ne'e komesa Tutuala mós sa'e, Lautém mós sa'e hotu, Lospalos mós sa'e hotu, iha ne'ebá maka komesa forsa mós balu rende tiha ona, polítika mós, líderes polítika mós balu rende tiha ona, balu kaptura tiha ona, iha ne'ebá populasaun kuaze metade. Metade de populasaun ne'ebé ami iha be zona Sakalu ne'e ne'e, kuaze metade barak maka balu rende kaer, balu hasoru de'it tanba forsa labele ona. Entaun ita-boot nian ne'e, depois de ita-boot sira hetan kaptura ka rende tiha maka foin bá hasoru Xanana ka oinsá? Sin, sin. I depois iha ne'ebá, ha'u-nia be apá ki'ik Larimau ne'e, Justo Bernardino ho be Benedito Bernardino kan sira kan militár be hatene be medan, saida, área ne'e. Entaun sira dehan agora ita tenke hasoru be serku ne'e, militár mai ne'e. Entaun ho objetivu ne'e, ami tenke halo meius atu safa be frente mai ne'e. Sira mai ho kilat ne'e. Mas sira la'ós mai hanesan ne'e, mas kan hanesan ne'e, hanesan ita, ami hanesan koko sorte. Ami koko sorte kan ne'e iha zona be Chaikeri ne'e. Zona Chaikeri ne'e fahe ho estrada boot be naran sá, estrada boot be saida, ba Tutuala ne'e. Ne'e mak fahe dehan parte ne'e, parte sorin ne'e Tasi Feto, parte sorin ne'e, bainhira lalar Paixão ne'e, ne'e Tasi Mane. Entaun, hodi bit ami konsege safa serku ne'e, barreira mai ne'e. Ami barreira mai ne'e, to'o besik loron, ami konsege korta be estrada atu bá fali be parte Tasi Mane ne'e, ba iha Paixão, iha Paixão ne'e. Mas ita hasoru Xanana iha ne'ebé, iha? Ida-ne'e seidauk. Ne'e seidauk, ya. Ida-ne'e seidauk, i depois ami, kuandu bá iha rai tetuk ne'e ne'e, karik hanesan momentu ne'e maka aviaun iha, maka sira halo planu dehan rega ami, entaun ne'e bele rega hotu tanba ne'e katakanlah dehan bele rihun. Tanba hotu-hotu iha baze naran sá ne'e balu kaer, mas balu ne'ebé hakarak sei kontinua halai, entaun ne'e halai hanesan ne'e hotu. Depois iha ne'ebá ne'e ne'e, atu bá fali be parte saida, Lopu Loho parte saida ne'e, Delta ne'e uluk, saida kompañia ida hela ne'e ne'e, parte Lorehe nian ne'e, dalan maka hanesan, por ezemplu, dalan, ita liuhusi tetuk ne'e, dalan mak ida de'it. Ita tenke liuhusi lagoa ida lalar ne'e. Entaun, momentu ami liuhusi ne'ebá ne'e, ne'e ponte seidauk iha. Ami ratusan ka kuaze rihun ne'e ne'e, Ne'e tenke ser hein malu. Tanba ne'e forsa ho be populasaun maka foin be ajuda malu be hodi ho be arranja tali ne'e mak kesi hanesan ne'e, hanesan rede ne'e. Rede ne'e mak liu, dada liu ne'e. Ne'e, iha momentu ne'ebá ne'e, forsa sira, hanesan polítiku na'in sira ne'e kan ko'alia hakilar de'it. Dehan, ita kuandu liu iha ne'e sé maka iha asu di'ak liu husik. Maka orsida salva an mesak tuir ita, tanba avó sira barak. Tanba ita liu be mota be lagoa ne'e ne'e, kan ho tali maka halo ponte ne'e, ita kuandu la'o ne'e ne'e, tali ne'e tun, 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 tun ba iha be to'o hanesan ne'e maka ita liu. Hanesan, mas avó sira be halai bá halai mai ne'e ita hetan tanba bee ne'e moos loos. Mas katuas sira hamulak mak ami liu, depois hodi biit, ami liu tiha. Depois hasoru Xanana ne'e iha Satina no saida maka ita-boot sira ko'alia ho Xanana iha tempu ne'e? Depois ida-ne'e ami sei bá akantona iha parte be, saida? Iha parte Tasi Mane nian, bá iha ne'ebá ne'e, populasaun sei organizadu, ami iha ne'ebá, ami-nia tia ida ema hola parte ne'ebá, Tasi Mane nian, be sira bá iha akampamentu ne'e, ami temi nia naran maka bá, ami hela sira. Ami hela sira mas hahán la iha, iha ne'ebá organizadu, organizasaun juventude nian, ho PJT, ho organizasaun seluk sira-ne'e, forsa sira-ne'e, sei saida hela, mas ami la fokus ona ba ida-ne'e. Ami fokus ba hahán, tanba hahán la iha ona. Entaun, iha momentu ida-ne'e, ha'u secara detail, mas iha momentu ida-ne'e hahán la iha to'o ikus, Justo Bernardino ho ha'u-nia maun ne'e, sira uluk maka momentu ne'e ami tun hanesan ne'e. Sira tun bá, bá hetan be rusa ida horiseik asu maka duni bá iha tasi maka mate iha laran. Mate iha laran, entaun ami tun bá, sira hatudu bá iha be tasi ne'e kan ha'u iha foho leten ne'e ha'u haree ne'e pasti rusa, mas sira atu be bá foti ne'e tenke bolu. Ha'u tanba iha Tasi Feto ne'e kan ami maka te'in be etu ho be halo seguransa be narsa be ami ajuda be nuku sira soe bomba manuál ne'e. Entaun bá to'o iha ne'ebá, katuas hamulak ami bá sai, dada sai mai be rusa ne'e. Ami dada sai rusa ne'e, entaun be ho sorte la iha, ondas husi be saida mai ne'e, ha'u dada ne'e kmaan, mas bainhira mai to'o iha be, iha Tasi Maran ne'e, ha'u la hatene, soe ha'u uluk bá iha oin maka rusa ne'e mai kona iha ne'e, entaun kotuk ne'e to'o iha. Iha hasoru Xanana ne'e, iha 1979 ne'e, no saida mak ko'alia iha momentu ne'ebá? Entaun, ha'u ko'alia be saida de'it para atu be, orsida ema rona, rona-na'in sira uluk raan sira atu be rona ho ita-boot sira atu aban-bainrua atu be hanesan be apar ba malu ne'e, ha'u sei ko'alia. Depois, iha ne'ebá, Falintil, komandante Falintil ida mós tiru, naran Mateus Villanova. Ne'e mós rakal ba dehan, oh, Mateus Villanova ida maka'as ami tiru ona. Entaun ne'e tula mai, ami rua ne'e hamutuk. Hamutuk ami bá iha rai tetuk ne'e, animál saida-saida ne'e mate hotu, populasaun ne'e rihun ba rihun ne'e mai hotu iha ne'e maka tula sira ba Lospalos. Mas ami na'in-rua ne'e kan aleijadu, entaun tula mai ami ba Lospalos. Lospalos, i depois iha ne'ebá, medikamentu la iha, tula fali ami komandu be RPKD ne'e, tula fali ho sivíl be, ida sira konfia be kaer kilat ne'e, tula ami mai iha Dili. Iha Dili ne'e 77. Iha 77, ha'u ko'alia secara detail. 77, mai iha ne'ebá, ha'u ne'e hasai rai-xis, hanesan ne'e be sira dada halo, tau be jeisu tomak, jeisu tomak be, komu ha'u sei foin sa'e be fulan ida ho balu, di'ak tiha ona. Di'ak tiha ona, i depois iha ne'ebá, atuál be komisáriu be Funsaun Públika ne'e, AG telu nia pai ne'e, Eugênio Cristóvão ne'e, enfermeiru iha ne'ebá. Ho, mas momentu iha ne'ebá nia la konsege be lalais hetan ha'u, mas iha ne'ebá intérprete ne'e. Intérprete be saida, juru bahasa be doutór sira ne'e. Momentu ha'u to'o iha ne'ebá ne'e, Tetun ne'e, husu bee de'it, husu ha'u la hatene, ha'u la hatene Tetun. Mas ha'u ko'alia portugés. Ha'u ko'alia portugés de'it, entaun Sira be intérprete ne'e kan uluk be seminarista, balu seminarista, balu sétimu anu be eskola téknika nian karik ha'u la hatene, mas sira kan inglés, portugés hotu. Entaun dehan entaun foin mai husi ai-laran, sin, foin mai husi ai-laran maka be FALINTIL ida mós kaer, mas la hatene nia bá tiha ne'ebé, mas ami rua mai iha ne'e. Entaun dehan, oh, entaun ne'e bá iha leten. Entaun bá iha leten. Depois, sira hanesan ne'e, sira komesa tenta ha'u. Loron haat ka lima hanesan ne'e sira mai tenta ha'u dehan, entaun, oh, durante mai iha ne'e toba iha ne'e, ó rona kilat hela, kilat harutu ida, ó rona kilat harutu ne'e hanesan loron kalan sira tiru malu, sin, sira tiru malu. Ne'e forsa FALINTIL sira mós barak kanek mate, mas sira papa sira, javanés sira mak mate barak. To'o ikus, ha'u la hatene sira ne'e atu halo buka meius hanesan ne'e maka bá fa'an ai-moruk ka saida maka ha'u la hatene, mas konforme sira dehan. Entaun orsida kalan, orsida kalan iha ne'e ba oin, kuandu ami mai fa'an ai-moruk, kan momentu ne'e ami be simu gaveta hanesan ne'e. Mas gaveta be tentara sira-nia be besi hotu. Ne'e sira temi dehan, agora ai-moruk ami mai tau iha kraik ne'e ne'e. Orsida maka ami mai foti, mas kuandu ó naran sá ne'e ka ó pura-pura keta be doutór sira mai dehan sé nia ai-moruk ó pura-pura la hatene. Entaun, ha'u mós espera hanesan ne'e hanesan, ha'u la hatene. To'o sira lori bá ne'ebé ha'u la hatene, mas ha'u dehan entaun ne'e keta sira iha ligasaun karik. Ha'u maka hanoin hanesan ne'e de'it. Entaun hanesan ne'e to'o ikus ha'u di'ak tiha ona. To'o ikus ha'u di'ak tiha ona, papa sira dehan ó la'o took naran sá bá. Mas momentu ne'e katar be ha'u ke'e ho, kui ho be ne'e ne'e, ai-kesak ne'e. To'o fulan ida fali sira mai dehan, oh, bele hasai. Entaun hasai tiha, ikus be intérprete sira-ne'e hatete dehan, oh, atu fó hatene ba Eugênio be Cristóvão enfermeiru dehan, oh, ida-ne'ebá ema Lospalos ida. Mas ó bá koko ko'alia took. Mas antes ne'e nia liu bá fir bá fir mai. Mas agora ne'e ne'e, nia mai hatete dehan, ó ema ne'ebé, ó dehan, ema Lospalos. Entaun ha'u-nia be sira, ha'u-nia apá ne'e kan uluk be servisu be sekretaria be karpinteiru be, ema barak mak koñese. Nia termasuk be enfermeiru naran sá ne'e mós koñese, entaun haree ha'u-nia oin ne'e mirip loos ha'u-nia apá. Ne'e langsung mai temi dehan, entaun ó keta be ha'u-nia primu be João Bernardino oan karik ka dehan ha'u. Entaun dehan be tiu sira bá ne'ebé, dehan, oh, ne'e iha ne'ebé ha'u la hatene. Entaun depois maka ha'u fó hatene ó-nia be apá, ne'e mós Eugênio da Silva hotu. Ami hela hamutuk maka mai tula ó bá. Ikus ha'u tula ha'u mai iha sira, ne'e iha besik be atu be 78. Atu 78 ha'u mai tiha iha sira, ha'u mai tiha iha sira la halo fulan neen hanesan ne'e, ha'u komu lakohi hela iha ne'ebá. Entaun ikus be komandu ida husi be Lospalos ne'e, ne'e paksa be feto ida bonita loos, mas to'o ikus ne'e ko'alia bá mai ami sei be relasaun família. Maibé iha tinan 1979, ita-boot hasoru Xanana no karik simu orientasaun ruma iha ne'ebá? Sin. Agora ida-ne'e mak ha'u fila fali mai, ne'e secara detail ha'u fila fali mai, ha'u konsege mai iha komandu ne'e, nia ferik-oan ne'e mai be vizita be saida, Eugênio da Silva ho Eugênio Cristóvão ne'e kan sira família hela be mai vizita iha ne'ebá, entaun ha'u-nia be tiu Eugênio da Silva ne'e dehan labarik ne'e ema Lospalos, mas ninia inan ne'e rasa. Ne'e mak be dehan, entaun temi took nia inan nia naran, entaun dehan ha'u-nia inan maka Rosalina de Jesus. Entaun ita sei família, mas ha'u la promete, mas ha'u-nia be la'en ne'e mai maka ha'u fó hatene. Entaun ikus nia la'en mai, ha'u momentu ne'e surat be husi ospitál Lospalos ne'e mós sei kompletu, ha'u-nia raiu-X mós kompletu, hatudu bá dehan, ne'e ha'u la promete, mas aban ka bainrua ha'u haree maka ró bá maka ha'u naran sá. Entaun ró mai, ami bá Lospalos. Ami Lospalos, primeiru ami liu husi be Laga, Laga maka bá fali Lautém, Lautém bá fali, sira bá entrega fali ha'u iha ospitál, maka ikus sira lori fali dehan, oh, ó-nia apá sira natoon mai ne'e bá hotu be kampu Sidodadi ne'e. Ha'u bá, ami bá Sidodadi, bá iha ne'ebá loron rua, ha'u la hetan sira dehan, oh, sira hotu transfere bá iha Misaun Fuiloro. Entaun, ha'u kuandu tama iha misaun Fuiloro ne'e, iha 1978 ona. Iha 1978 parese iha besik laran ona. Ha'u kuandu to'o iha ne'ebá, ha'u komesa hetan ha'u-nia be família hanesan ida be liuliu maka Justo Bernardino, ikus mak adjuntu Larimau ne'e. Ha'u hetan tiha, ami hetan tiha iha nia, iha ne'ebá ne'e kuaze ke hotu-hotu sei ko'alia, tanba iha ne'ebá, tentara sira, bapa militár sira ne'e hanesan be aperta ami hanesan maka'as ne'e seidauk. Entaun, iha ne'ebá, ami antes ne'e, adjuntu Larimau ne'e, Justo Bernardino ne'e organiza tiha iha ne'ebá ona. Hanesan kona-ba organizasaun klandestina. Embora seidauk hetan be rezisténsia armada, forsa be FALINTIL rezisténsia armada, mas nia organiza tiha iha ne'ebá. Entaun, maka ha'u to'o iha ne'ebá, komu ne'e ha'u-nia apá ki'ik rasik, i depois ha'u mós iha interese, entaun komesa hakbesik ami dehan iha ne'e ita sei livre. Ita sei livre atu oinsá ita bele kontribui ba ita-nia funu ne'e maka uluk ita seidauk mai mós ita simu tiha esklaresimentu ona. Ita simu tiha esklaresimentu ona katak aban-bainrua ita keta kaer ita ka, ita rende ka saida, ita atu fila fali ne'e misaun maka ne'e. Entaun nia komesa iha ne'ebá orienta ha'u, depois iha ne'ebá ha'u mós komu ha'u-nia hanoin ne'e fokus loos duni ba ida-ne'e. Iha momentu ida-ne'ebá seidauk kleur, katuas sira komesa bá, bapa sira autoriza ona dehan sé maka hakarak bá iha nia kampu antigu ne'e, povoasaun antigu ne'e, maka temi dehan ida la fai, ne'e bele bá, komesa bá hamoos fatin. Entaun, asin ke sira bá komesa hamoos fatin ne'e, ami, ho be, ha'u komesa rona instrusaun husi be Justo Bernardino Larimau ne'e. Entaun, ami fila, populasaun mós bá iha ne'ebá, ami komesa organiza ona. Ami komesa organiza ona, i depois momentu iha ne'ebá ami komesa hamutuk, maka ha'u temi, ha'u la temi ida por ida to'o kompletu, mas iha ne'ebá maka Justo Bernardino ne'e, ha'u, Cristóvão da Costa, ha'u-nia maun Amancio Bernardino ho família sira-ne'e. Ami organiza ba malu ne'e, momentu ida-ne'e, ami-nia misaun maka hanesan be servisu atividades maka ne'e. Tenke ser ho lian-fuan, liuliu maka lian-fuan uitoan ka barak maka ne'e. Atu halo oinsá maka momentu ne'e ami temi dehan tenke halo konkistas. Luta ba, halo konkistas ne'e hanesan karik dehan atu halo oinsá para manán be ema ida-idak atu tama ba ita-nia organizasaun ne'e. Entaun maka ami-nia maka ne'e. Primeiru la'ós ba iha ema seluk, primeiru husi família ne'e, tiun tia sira-ne'e. Ho maun-alin sira-ne'e. Entaun ba ami, ba ha'u ne'e, ha'u sei lembra tuir ne'e, ha'u-nia maka ne'e. Ha'u kuandu ba, kuandu be konsege atu ko'alia ho tiun ka tia ida maka ne'e, ha'u-nia lian-fuan hato'o ba sira maka ne'e. Ha'u dehan, ita-nia, ita agora ne'e, ita-nia funu ne'e, embora kaer tiha ita, mas ita-nia funu ne'e seidauk hotu. Mas balu bingung ne'e dehan, ema kaer tiha ona nusá maka funu seidauk hotu. Ita dehan be funu seidauk hotu, ha'u dehan. Ne'e ita hanesan hanoin loos maka hanesan ne'e, mas tuir be estratéjia polítika ne'e, ne'e loos hanesan ne'e duni. Tanba be ita-nia maluk sira sei iha laran ne'e. Ne'ebé agora, embora ita dehan ita atu kontinua ita-nia funu ne'e, la signifika katak ita iha be vila laran ne'e, ita mesti kaer kilat maka bá tiru malu hasoru fila fali ho forsa sira-ne'e, lae. Ita-nia kontribuisaun ba luta ka tiru malu ho be naran sá ne'e kilat maka la iha, mas iha dalan maka ita sei tuir ne'e maka ita tenke halo kontribuisaun tanba sira iha vizaun limitadu, hanesan ita, ami limitadu, la ko'alia lokus, la ko'alia hanesan polítika nivel altu nian. Hanesan oinsá para ita manán sira-ne'e kan, ita-nia kontribuisaun mak ne'e. Bainhira ita atu dehan sente an katak ha'u mós kontribui ba funu ne'e maka ne'e. Antes ne'e ita tenke kontribui. Por ezemplu, ba ita iha maka batar. Hanesan, por ezemplu, iha modo ruma ka ne'ebé maka seguru be sira mai ita fó sira rai para kleur ba ka neineik han, han maka ida-ne'e mak ita-nia kontribuisaun. Kontribuisaun. I depois joven sira ikus eskola ne'e, ami konkista maka ne'e, konkista sira maka ne'e ho sira-nia be, ami fó ajitasaun polítika ne'e maka ne'e. Imi-nia misaun, atividades ba servisu atu hasoru inimigu atu hanesan ne'e maka ne'e kontribuisaun. Imi bá eskola, haree ema ne'ebé maka espiaun nia oan, no momentu ne'e intelijen ami seidauk hatene ida. Ne'ebé mak espiaun nia oan sira ne'e, imi koñese, kuandu rekreiu mak imi bá na'ok sira, sira-nia lapizeira, kadernu, lapis, ou borraxa, mai para tau hamutuk, maka bainhira iha sira mai hasoru ita fó. Entaun, iha ne'e konsege ami halo tiha ona. Mas iha ne'e, antes ne'e, Arjunto Larimau ne'e, Justo Bernardino ne'e, nia harii tiha organizasaun iha ne'ebá. Organizasaun maka ikus, iha, ikus ha'u rona no tama ne'e maka organizasaun dehan naran Batris. Organizasaun Batris ne'e, ne'e nia signifikadu iha. Ne'e hanaran be kampu ka, ikus dehan, ou ikus dehan kampu, mas hanaran povoasaun. Batris ne'e, B maka suku Bauru, A maka Asalainu, ne'e mós povoasaun ida besik be suku Bauru, mas nia suku Fuleru, mas Arjunto Larimau tama, ou Larimau Justo Bernardino tama halo hametin ne'e ligasaun ne'e, T maka Titilari, R maka desa, suku Rasa, I maka povoasaun Ira Lafai ne'ebé ami-nia aldeia ne'e, Ira Lafai ne'e. S maka Batris, S maka Sepelata. Ne'e envolvimentu para buka populasaun komesa be, Larimau be, tama sira ba organizasaun ne'e. Depois ikus ne'e, I ne'e reprezenta kampu ka aldeia rua. Ira Lafai ne'e maka ami hela ne'e ho ida, hanaran ne'e maka Ira Ara ne'e maka atuál be Major Jenerál Aluk ninia be kampu ne'e, mas ne'e mai kota fali. Agora, tanba sá mak naran ne'e I ne'e reprezenta rua, tanba 79, komesa tama tiha 79 ne'e, Aluk bá halo atuál be Major Jenerál ne'e bá halo ligasaun iha ami-nia kampu Ira Lafai ne'e. Ida be ohin ha'u temi dehan Roko-Roko Kuru ne'e. Kuandu nia bá iha ne'ebá, ami halo ligasaun direta. Sé mak lori mai, to'o mai iha aldeia laran ne'e, kampu laran ne'e, ha'u ho ha'u-nia be apá ki'ik, Justo Bernardino. Ami lori to'o nia mai iha ami-nia kampu laran ne'e. Tanba, iha ida-ne'e sei relasaun família. Tanba ninia pai sira ne'e, kuandu husi Matebian mai, sira-nia kampu maka iha kota be Lospalos, mas komu Matebian mai ne'e krize boot. Hahán la iha, entaun sira ho intensaun ne'e tenke ser mai iha hela iha ami-nia kampu tanba ninia aluk, ninia inan ki'ik ne'e, ne'e ema iha be, ne'e moris iha ne'ebá, ha'u-nia tiu Luis da Costa ninia tian rasik. Entaun ne'e aluk nia família ne'e. Ko'alia kona-ba ida ohin perguntas lubuk ida ha'u soe ba liuliu kona-ba Xanana ne'e. Sin. Bá hasoru Xanana ne'e bá ko'alia asuntu saida? Entaun, kuandu depois de ida-ne'e, maun boot Kay Rala Xanana Gusmão atuál be primeiru-ministru ne'e, ne'e seidauk bá iha ne'ebá. Ne'e mak ha'u temi uluk lai, sira bá iha ne'ebá ami halo ligasaun ne'e maka atuál Major Jenerál Aluk ne'e, tuir fali balu Matebian tiha ona, Manuel Gandara, nia naran be kódigu ne'e ne'e Niki Trole. Ho Júlio Ferreira, ne'e Holi Nacha, ho Júlio Alegria. Ne'e sira ne'e maka primeiru ho atuál sei moris ne'e Afonso Cabral. Nia saida tiha, nia desmobilizadu tiha, nia bá tiha iha Lospalos. Sira sei moris ne'e maka agora sei iha ne'e hela. Sira ne'e maka primeiru bá iha Martino da Costa. Ho Keris. Keri laran Sabalai. Ma momentu Sabalai ne'e ne'e, sai Keri ne'e ne'e, momentu ami la konsege, parese nia iha, bá mai iha Sentru Leste, konforme naran ne'e ha'u la konsege hetan. Entaun, iha, depois de sira mai ami organiza didi'ak tiha ne'ebá, to'o ikus maka Justo Bernardino organiza ami, maka ami hasoru Xanana. Katuas, maun boot. Ne'e hasoru iha Lospalos. Iha 79, iha la'ós iha kota Lospalos, iha ami-nia kampu ka Boasaun ida Lafaina ne'e. Ne'e loloos iha fatin ne'e maka ohin ha'u temi ne'e, fatin ida ami foufoun be rekua ba ne'e, roko-roko kuru ne'e. Bainhira hasoru saida maka Xanana dehan ba ita-boot sira? Momentu ami hasoru nia ne'e, sira la bá barak ida. Ne'e ho estratéjia, parese sira barak ka, uitoan la hatene, mas ho estratéjia, kalan ne'e sira bá na'in-rua. Nia bá ho Júlio Ferreira, Huli Nacha ne'e. Ne'e elementu nia mais konfiadu, ema estudante uluk sétimu anu iha ne'e, inglés, portugés hatene hotu, kalan ne'e sira na'in-rua maka to'o iha ne'ebá ne'e, depois iha ne'ebá ami organiza ne'e, hanesan koordenadór jerál ne'e maka Justo Bernardino alias Larimau ne'e. Nia ne'e maka organiza ami, ami hamutuk maka, ami hamutuk mak Justo Bernardino, ha'u, Cristóvão da Costa, ha'u-nia maun Amancio Bernardino, ho bá fali iha ne'ebá ne'e kan, ami-nia povoasaun ne'e bá to'o ba rohan ne'e kan, ami sei família. I depois iha ne'ebá ne'e, ami, Vitor Nunes. Vitor Nunes ne'e Sabalai ninia alin. Alin rasik, ho Miguel Nunes. Entaun sira iha parte sira ne'e ne'e, sira organiza iha ne'ebá, balu sei moris, balu sei moris, balu mate tiha ona ne'e, kalan ne'e mai, i depois ami Justo Bernardino ne'e bá konvida hotu, ami-nia be, uluk ne'e la to'o, la temi dehan xefe povoasaun ka xefe aldeia, mas kepala kampu ho wakil kepala kampu. Ne'e ko'alia saida ho Xanana? Iha momentu ne'e, iha ne'ebá ne'e, ami iha bairru, ami-nia iha ne'ebá ne'e, aldeia ne'e, temi ida la fai, mas aldeia haat. Ou bairru ne'e haat. Ida ujung liu ne'e maka Apalata ho Susuara mai Paihara ho ami-nia maka Isimula ne'e. Iha ne'ebá ne'e reprezentante família ne'e kuaze mai hotu. Porque iha ne'ebé maka tama organizasaun laran ne'e. Iha kalan ida-ne'e mai konsentra hotu iha fatin be ohin ha'u hatete ne'e, iha roko-roko kuru ne'e. Iha parte ami-nia ne'e família tomak ba hotu. Ha'u la temi ida por ida. Mas ne'e aban-bainrua keta halo istória maka hakerek. Ne'e ko'alia saida momentu ne'e? Depois momentu bá iha ne'ebá ne'e, Júlio Ferreira maka, Júlio Ferreira alias be Holi Nasa nia maka intérprete ka juru bahasa ne'e. Iha momentu bá, nia bá ne'e, ne'e temi ba oinsá atu prolonga funu ne'e ne'e. Liuliu nia bá ko'alia kona-ba be liafuan liuliu ne'e ne'e kan nia haree husi be populasaun ne'ebé bá partisipa ne'e haree husi sira-nia kapasidade ne'e. Entaun, maka nia halo be, nia esklaresimentu ka nia halo nia be polítika ninia liafuan ne'e, liuliu maka oinsá atu halo be prolongamentu funu ne'e. Agora, kuandu atu prolonga funu ne'e ne'e, só ke ami iha vila laran ne'e, tomak ne'e, bele konkista ba malu atu fasilita apoia sira maka funu ne'e bele la'o ba oin ba tinan ba tinan. Tanba sira bá, nia bá ne'e ho intensaun la'ós atu dehan aban ne'e funu hotu ona. Estratejikamente i hotu-hotu hatene analiza katak ita atu manán imediata ho forsa Indonézia hanesan barak loos hanesan ne'e ne'e imposivel. Entaun, ho estratéjia maka ohin ko'alia ne'e. Agora, iha momentu iha ne'ebá ne'e, ha'u ikus mak ha'u imajina. Iha momentu ha'u imajina be hanesan katuas nia data moris ne'e ne'e. Ha'u subtrai ho be momentu nia enkontru ho ami ne'e, nia sei 3 tahun. Fuuk ida seidauk mutin. Nia sei saida hela, joven hela, mas momentu iha ne'ebá ne'e nia hetan moras. Nia hetan moras, nia kabun ne'e bubu hanesan ne'e. Ne'ebé nia tuur ne'e, nia la tuur be hanesan, mas nia tuur be saida de'it. Maka halo esklaresimentu. Entaun momentu iha ne'ebá, ha'u la dehan katak ha'u maka iha ne'ebá hanesan maka'as liu, mas ha'u komu be, ha'u maka tuir hela be Justo Bernardino Larimau. Entaun kalan ne'e, nia halo be esklaresimentu ne'e, Justo Bernardino sei hatete hanesan ne'e: Ó mai rona, ao mesmo tempo, tenke ser hanesan 10, 20 menit hanesan ne'e, ó tenke la'o ba kotuk. Hanesan kalkula ba, hanesan 20 metros hanesan ne'e, ó rona took maun boot ne'e, nia katuas ne'e, nia be, maun boot ne'e, nia be saida, nia liafuan ne'e, ema dook bele rona ka lae. Entaun, ha'u kumpre ida-ne'e, ha'u às vezes rona ba iha 20 metros, distánsia de 20 metros. Entaun, iha momentu ne'e kan pos ne'e, iha ami-nia kampu ninin ne'e, pos ne'e iha. Ne'e mak ha'u rona ida-ne'e, ha'u hanesan la'o neineik dehan, pai, pai, haruka be maun boot ne'e ko'alia neineik tanba agora ne'e kalan boot be, hanesan ita la rona buat ida, nia ko'alia ne'e, ema, sira iha pos ne'e bele rona. Entaun mai hatete fali dehan, haruka ne'e, hatete ba Júlio Ferreira ne'e, Holi Nacha ne'e, dehan hatete ba maun ke ko'alia neineik, ema iha pos ne'e bele rona. Entaun nia ko'alia neineik, mas ema ne'e abitua tiha ona, la kleur nia liafuan ne'e sa'e tiha. Mas ami komu ema ne'e, ami kumpre hela, mas sempre fó hatene. To'o esklaresimentu ne'e hotu, kalan boot ne'e, besik loron. Besik loron maka hanesan nia, ha'u-nia be momentu ne'e ne'e, ha'u-nia avó feto ne'e ne'e, kan ne'e organizadu hela be, ne'e etu ne'e lori mai kalan ne'e sira han. Justo Bernardino nia be, ne'e nia be inan ne'e, lori be, ho labarik sira lori hahán mai sira han ne'ebá to'o besik loron maka fila. Tanba kestaun tempu, Sin, sin. Ita-boot nia rezumu uitoan liga ho depois de ida-ne'e ita-boot sira envolve iha masakre no demonstrasaun sira hodi tama iha 99. Bele rezumu de'it nune'e. Sin, bele. Bele rezumu, depois hanesan ne'e. To'o ikus Larimau mós asalta, ikus be asalta be saida, baze be katuas Xanana sira hela ne'e, ne'e hanesan rezumu de'it. Sira hela ne'e, iha traisaun, iha traisaun, entaun tiru be ba aserka be sira tiru ba, katuas Xanana la konsege mate, mas kolaboradór ida naran Humberto mak mate iha ne'ebá, entaun lori kedas mai iha Lospalos, mas ami bá haree, la'ós nia, depois to'o ikus, traisaun be husi ema ai-laran ne'e mak mai fó informasaun ba grupu ka ekipa be eis be Camat Edmundo, mai ba hanesan, ba mai informa hotu, be Larimau sira kaer hotu, ho nia kolega sira, ho Júlio Ferreira nia ama, ho nia kolega sira be ohin ha'u temi be iha organizasaun be saida, Patris nia laran ne'e balu-balu kaer ba, sira konsege balu oho mate, Júlio Ferreira nia aman Pedro be iha Lepek ne'e mós oho seluk sira ne'e mate hotu. Mas Justo ho Vitor Nunes ne'e maka konsege kesi mais lohi be 745 ne'e konsege halai ba ai-laran mak ikus nia halo be servisu to'o be 99. Ne'e maka ohin ita-boot temi dehan mai fali ida-ne'e 79, mai fali ba iha 80, 80 ne'e mós ha'u, 79 mós Larimau kaer, nia ba ai-laran ha'u mós kaer, 80 mós kaer, i depois 81 mós kaer fali maka ha'u-nia kolega ida Hermenegildo ne'e bá soe iha Jaco, soe iha Jaco, i depois be ikus ne'e, Zeca fó laran mak be sekretáriu rejiaun autónoma ne'e mós la hatene kaer husi ne'ebé maka bá, iha ne'ebá, Tomé Freitas, mós hanesan ne'e, ikus desterra sira mai iha ne'e. Hamutuk. Depois partisipasaun iha demonstrasaun balun no ikus mai, ida-ne'e hanesan ita hakat liu, mas iha 80, iha 82. Iha 82 bainhira Amu Bispu bá iha be, bá iha Mehara be halo kontatu ho Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão ho be Raja me'e Haran ne'e, Miguel ne'e. Depois de ida-ne'e, katuas Xanana, maun boot Kay Rala Xanana Gusmão ne'e, soldadu sira sei bá halo baze iha Ilimaletenu ho Acatar Lewu ne'e, iha direta be Sepelata, kampu Sepelata ne'e. Ami konsege bá fali halo kontaktu boot ho Sua Exelénsia ne'e. Ne'e, momentu ne'e organiza ne'e, larimau iha ai-laran tiha ona maka organiza, maka ami bá, momentu intérprete ne'e, adjuntu Maubelis. Ema sira be ami konsege bá ne'e, ha'u, ha'u-nia be tiu ba Cristóvão da Costa, ha'u-nia alin Ernesto Bernardino, bá fali iha bairru ida be ohin Apalata ne'e, Cipriano ho nia alin maka, sira mak, nia alin mak konsege lori kasete ida bá halo gravasaun, mas ikus lakon hotu ami la hatene. Ida-ne'e maka ami rasa. Ita-boot nia luta naruk tebes. Sin. No iha istória balu katak ita-boot partisipa iha masakre Santa Cruz, no mós masakre Muapitine, no demonstrasaun iha Tasi Tolu ne'e. Bele rezumu situasaun tolu ne'e. Iha masakre be 83 ne'e, momentu ne'e ami kastigu iha ne'ebá. Ami kastigu iha KODME bainhira kontaktu dame putus ne'e. Kontaktu dame putus ne'e, ema ai-laran be José da Conceição adjuntu ne'e maka mai temi ami-nia naran hotu, ne'e secara detail hotu. Tanba momentu ne'e halo kontaktu dame ne'e, ha'u-nia aman ki'ik be Justo Bernardino ai-laran ne'e, nia maka prepara ha'u para atu oinsá lori surat bá mai, mas ha'u la konsege be, ho bapa sira, mas Anabela be, atuál be, saida, atuál be deputada ne'e nia pai maka langsung direta. Entaun ikus José da Conceição ne'e, José da Conceição ne'e lori mai iha ne'e, be nia mentál la iha, entaun haree forsa bá to'o Bali ho saida, deskulpa, mas ho feto sira ne'e, entaun nia monu tiha. Nia monu tiha mai temi ami-nia naran maka kastigu ha'u to'o be tinan 3, wajib lapor tinan 1 maka. Ikus mai, ha'u mai 86 ne'e, iha Dili ne'e. Iha demonstrasaun sira mós envolve hotu. Sin. Por ezemplu, iha Tasi Tolu. Iha, ne'e hanesan, ha'u secara detail, mas iha primeira demonstrasaun ne'e, ami partisipa iha Amu Papa bainhira mai ne'e. Amu Papa bainhira mai ne'e ne'e, ami husi bairru por bairru ne'e, hotu-hotu ne'e, la'o iha tanah de'it. Mas intensaun jerál ne'e ne'e, hotu-hotu dehan bá misa. Mas ne'ebé maka tama iha organizasaun ona ne'e, misa, ao mesmo tempo aproveita ida-ne'e bá halo demo. Halo demo, depois bá dada spanduk. Dada spanduk ne'e, ne'ebé grupu ne'ebé maka kompetente ona bá ka toma konta ida-ne'e, naran sá, mas ami ne'e husi kotuk de'it. Ami bainhira misa hotu, amu sira dehan misa hotu ona ita halo be, ita fahe malu namkari, entaun komesa dada spanduk. Kuandu dada spanduk mak sira sei, be, intel sira sei saida, saida ba malu, ami komesa ida-idak halai ba, hanesan buku amor. Iha 99 ne'e vota iha Dili? Ya, vota iha Dili. I depois, ne'e hanesan ita hakat bá, hakat mai, mas iha 91, ami sei konsege halo servisu boot ida iha ne'e, maka antes, ne'e antes 12 de novembro ne'e, ami sei tula, ne'e momentu be saida, jornalista husi be CNN bá fó kakois de'it, mas ami halo servisu hamutuk ho maun boot Kay Rala Xanana Gusmão ne'e iha Dili laran ne'e, saudozu Sabalai maka organiza, entaun iha planu be, husi be maun boot Kay Rala Xanana Gusmão ne'e, iha entaun, ami bá tula nia iha liuhusi organizasaun, ami bá tula nia iha Matebian be enfermeiru Matias, ami sei tula nia ba iha rejiaun Ponta Leste. Ami bá rejiaun Ponta Leste nia hala'o nia servisu ne'e, iha nia programa ne'e satu bulan. Mas kuandu to'o iha ne'ebá, wartawan ka jornalista Portugal ho Japaun mai, entaun surat bá, nia antisipa, mas ne'e hampir be satu bulan de'it, mas nia fila fali mai ho be servisu ne'e. Mas momentu nia mai ne'e, ami sei tula nia ba kota. Ami sei tula nia ba kota, bá toba iha ha'u-nia be maun boot Benedito Bernardino Soares nia uma, sei halo servisu iha ne'ebá maka dadeer-saan ami tula mai. Depois, sé mak organiza hotu iha ne'ebá maka ami tula naran sá ne'e, ha'u la Ha'u la naran sá, mas ne'e ha'u-nia alin ikun Inácio Bernardino maka koordena ho be Aluk ho Larimau sira maka ami naran sá to'o ikus. Antes ami lori mai ne'e, ha'u-nia alin ne'e konsege halo meius be, saida, Sua Exelénsia Kay Rala Xanana Gusmão ho ninia membru sira-ne'e konsege bá halo enkontru boot ida ho padre sira iha misaun Fuiloro. Maka ikus ami mai ne'e. Tanba kestaun tempu, kestaun tempu. Ita-boot nia mensajen ikus. Tanba aban, Timor-Leste sei komemora Loron Nasionál ba veteranu sira. Liuliu mensajen ba foin-sa'e sira no mós ita-nia lideransa nasaun nian, hodi kontribui ba dezenvolvimentu Timor-Leste nian. Oke, oportunidade, tempu, oportunidade ne'ebé mak fó mai ha'u ikus kona-ba ha'u-nia mensajen. Ha'u-nia mensajen nu'udar veteranus ne'ebé hanesan aban atu realiza fila fali be loron veteranus nian. Ha'u-nia mensajen primeiru mak ne'e. Ha'u nu'udar mós veteranus, ha'u-nia mensajen maka liuliu maka primeiru, ha'u temi ba líder polítikus antigu sira. Hanesan, por ezemplu, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, Maun Boot Ramos Horta, Maun Boot Mari Alkatiri, Maun Boot Lú-Olo, Maun Boot Taur Matan Ruak, ho Maun Boot Lere, tuirmai ho nia maluk sira ne'ebé hanesan sei ativu, balu la ativu ona. Ha'u-nia mensajen nu'udar ha'u-nia kapasidade ne'e limitadu, maka ha'u hanesan sujere ba hanesan ita-boot sira maka ne'e. Mai hotu bá, ita hamutuk atu oinsá liuliu maka dezenvolvimentu ba nasaun ho povu Timor nian ne'e. Hanesan ida ne'ebé maka, hanesan, por ezemplu, imi keta odi malu ka atu be saida malu ne'e, ha'u nu'udar ha'u-nia be vizaun limitadu ne'e, karik di'ak hanesan buat fasil ida karik tau ba iha, sees ba iha sorin, mai hotu ita hamutuk oinsá dezenvolve nasionál. Ita-nia nasaun ne'e. Tuir fali mai, ha'u-nia agradesimentu ho hakuak boot ba hanesan fila fali ba klandestina. Ha'u-nia mensajen maka ne'e. Ne'e la'ós ha'u mesak maka luta maka ita, maka ohin loron ha'u ko'alia, mas ne'e kontribuisaun ba ita-boot sira-ne'e hotu. Ha'u la temi ida por ida, mas hanesan, por ezemplu, organizasaun hanesan boot sira ne'ebé mak ha'u ikus ha'u hatene ne'e maka ne'e. Ha'u-nia hakuak ho agradesimentu boot ho parabéns ba, por ezemplu, estudante sira iha uluk iha Indonézia, hanesan Renetil ne'ebé ikus servisu hamutuk ho pro kemerdekaan Indonézia nian ne'ebé halo demonstrasaun, halo saida-saida maka ami ikus asiste husi be televizaun, ikus be asiste ou no rona tuir husi be informasaun, ha'u-nia hakuak ba ita-boot sira hotu ho jovens Timor laran tomak hotu, ha'u-nia parabéns, hakuak ba ita-boot sira hotu. I ikus liu povu ita hotu uluk, hotu-hotu uluk hamutuk maka ikus ita ukun maka ita ikus ita tun ne'e. Maibé ida ne'ebé maka ha'u temi ne'e hanesan istória maka ami konta para ikus ita liuliu ba joven sira atu hanesan. Ne'e maka ha'u-nia ida tan maka joven sira foin-sa'e. Ha'u-nia lia-menon ka ha'u-nia mensajen ba ita-boot sira maka ne'e. Ha'u-nia kapasidade limitadu tebes tanba ha'u konsekuénsia funu. Mas ikus mai, imi sira-ne'e tenke eskola. Hanesan saida liu mak ki'ik liu maka hanesan ami beik ona, mas hanesan hatene tuir mak ne'e tenke ser lisensiadu. Para depois futuru mai ne'e, imi sira-ne'e maka iha futuru para atu oinsá dezenvolve ba nasaun ne'e. Ne'ebé, hanesan ha'u-nia be, hanesan, por ezemplu, organizasaun Renetil, OJLATIL, OJTIL, ha'u la temi ida por ida, imi sira keta be asiste karik, ha'u husu deskulpa porque limitadu, ha'u labele temi ida-idak nia naran. Ida maka ha'u ko'alia fila fali ba hanesan veteranus nian ne'e. Ha'u ko'alia ba veteranus nian ne'e, mai ita hotu hamutuk. Labele, ha'u, lae, ne'e konforme ida-idak. Ba ha'u-nia hanoin, Ita labele temi beibeik ona dehan be saida, milísia ka saida, di'ak liu ita hanesan hanoin tuir ne'ebé hanesan rekonsiliasaun. Para depois, oinsá liuliu maka ita tenke ser dezenvolvimentu ba nasaun ne'e. Tanba realidade konkreta maka ne'e ida-ne'e. Ita-nia maluk sira iha ne'ebá, ita-nia maluk sira hanesan iha tasi seluk ne'ebá ne'e. Ohin loron ita bá mós hanesan ne'e istória de'it. Balu ne'ebé mak hanesan reflete, sira mós arrepende dehan ne'e funu maka hanesan ne'ebé liuliu ona. Ne'ebé, ha'u-nia ikus maka ne'e. Hanesan uluk ita iha rezisténsia klandestina. Hanesan, por ezemplu, estudante sira ne'e Dili ka. Ou, por ezemplu, balu, deskulpa, balu hanesan uluk nia inan-aman, por ezemplu, ne'e autonomista, mas ho sira-nia vizaun através de eskola universitária. Ne'e ka mundu mak nakloke ne'e ka. Ikus sira be hatene be, dehan ukun-an ne'e buat di'ak ida, ikus ita mai hamutuk be. To'o ikus ita vota ba manán ne'e, ha'u-nia lian-fuan hameno mak ita-boot sira mak ne'e. Ita ida-idak, se kuandu ita hanesan sente katak ita ne'e ita hotu kontribui ba nasaun ida-ne'e. Entaun, ita-boot sira mós iha devér, bainhira atu trata be, saida ne'e, atu be trata be kona-ba veteranu, se ida-idak sente katak ha'u mós kontribui, mai, urus ita-boot sira tanba ne'e direitu ita ida-idak nian. Ne'ebé ha'u-nia lian-fuan maka ida-ne'e, de'it ha'u husu deskulpa, i ha'u ne'e la'ós situasaun funu maka hanesan ne'ebé ha'u la'ós eskola. Mas labele ode balu tan. Mas ita hotu-hotu kontribui liuliu ba dezenvolvimentu, liuliu ba futuru joven sira-ne'e, maka ita importante ba ita. Ha'u-nia lian-fuan maka ne'e de'it, obrigadu, ita ne'e la perfeitu, ha'u ko'alia sala karik, hirak ne'ebé maka asiste, ha'u husu deskulpa. Dala ida tan, obrigadu barak ba señór Acácio de Jesus Bernardino, ho nia kódigu maka moris nafatin, tanba marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli, hodi konta uitoan kona-ba partisipasaun veteranu sira-nian durante luta ba ukun rasik an. Obrigadu barak ba ita-boot. Obrigadu, obrigadu barak ba ita-boot sira-nia kontribuisaun. Maluk sira, ida-ne'e maka entrevista eskluziva ho veteranu Acácio de Jesus Bernardino, ho kódigu moris nafatin, ho nia tópiku maka kontribuisaun veteranu no joven rezisténsia ba luta ba libertasaun nasionál. Ohin ita rona istória lubuk ida kona-ba partisipasaun luta no mós mensajen lubuk ida ba lideransa sira no mós ba foin-sa'e sira, oinsá atu servisu hamutuk hodi kria pás no unidade, liuliu atu ho vizaun ida katak kontinua kontribui ba dezenvolvimentu Timor-Leste. Tanba ne'e maluk sira, aban mós Timor-Leste sei komemora loron nasionál veteranus, Ajénsia Tatoli mós la haluha hato'o parabéns ba veteranus sira hotu, parabéns ba povu Timor-Leste, no parabéns ba Timor-Leste. Lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.